À Beyrouth, j'ai entrevu la guerre. Elle portait une étoile rouge comme une croix, des éclairs furieux. Elle commandait au tonnerre, à la mer. Et je me souviens qu'il fallait lutter pour ne pas trouver de beauté à ce concert, là-haut, à Azmiyeh, quand le feu s'abattait sur la ville et l'apocalypse sur nos cœurs adolescents. Tu me tenais la main entre deux roquettes et deux grondements, sans rien dire. Tu ne pouvais rien dire, je crois. L'abri de tes doigts était solide. J'étais rassuré jusqu'à la prochaine salve. Il s'est passé quelque chose entre nos doigts repliés qui n'avaient aucune détente à presser, aucune gâchette. Les tiens servaient à faire des pansements, des injections. J'ai failli tourner de l'œil quand je t'ai vu panser la blessure de ce flic qui avait pris une balle à un barrage. Passionné par tes mains et ta dextérité, j'ai tenu à t'observer. Mal m'en a pris. J'ai vu des étoiles. Soudain, toutes les étoiles de Beyrouth m'aveuglaient. Des filaments de mercure, des poissons volant dans le regard. Le monde tournait et tournait et tournait, un train envolé. J'ai dû partir, fuir.